Үгэс быһыытынан хаһыакка сурутуу хампаанньата аҕаланна. Ол курдук 2022 сыл алта ыйыгар сурутуу саҕаланна. Онтон бу муус устар түөрт күнүттэн 14 күнүгэр дылы чэпчэтиилээх сурутуу бара турар. Бу чэпчэтиилээх сурутууну ыытарга Тааттатааҕы почта салаатын кытта Таатта хаһыат редакцията үгэс буолбут холбуу тэрээһиннэри ыытар этибит. Онон быйыл эмиэ ол тэрээһини сөргүтэммит ыытарга быһаарынныбыт. Бу тэрээһиҥҥэ кыттарга биһиэхэ Почта России бу суруктары сурута олорор уонна быйылгы сыллаахха лотерея аҕалан беспроигрышная лотерея аҕалан оонньото турар. Ону таһынан кини элбэх хаһыакка сурутар подписчиктарын, сурутааччыларын наҕараадалыахтаах. Уонна биһиэхэ бу тэрээһиҥҥэ куруук көмөлөһөөччүлэр эмиэ нэһилиэк олохтоохторуттан коллекционердар кэлээччилэр бүгүн эмиэ кэлэн олороллор. Аҕалан атыыга көрдөрдүбүт, туруордубут, ону дьону кэлэннэр мантан интэриэһиргээн атылаһыахтара, ылыахтара. Маны тэҥэ буоллаҕына быйылгы сурутуубутугар акциялары биллэрдибит. Биһиги Ил Дархаммыт быйылгы Үүппэт киһи ийэ сылынан биллэрбитэ, ол иһин дьоруой ийэлэргэ сурутуу элбэх оҕолоох ыалларга сурутуу диэн уонна депутаттар быыбардааччыларыгар диэн. Онно ол акциябытыгар аан бастакынан Виктор Лебедев Ил Түмэн депутата былырыын эмиэ бэйэтэ инициатива көтөхпүтэ. Ол кини Бачимын быйыл салгыыр. Ону тутатына өйөөн Павел Павлович Пинигин эмиэ 25 сурутууну бэлэхтээтэ. Бэйэтин быыбардааччыларын нэһилиэктэригэр элбэх оҕолоох ийэлэргэ. Маны таһынан атын депутаттарбыт эмиэ Яков Ананьевич Ефимов, Михаил Дмитриевич Гуляев эмиэ бэйэлэрин быыбардааччыларыгар, элбэх оҕолоох ийэлэргэ, дьоруой ийэлэргэ сурутууну бэлэхтиирбит диэн мэктиэлээтилэр. Сыларбытын бүгүҥҥү бырааһынньыкпытынан Тааччы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна Улаана бэйэбит үлэбититтэн биһиги уопсайынан Таатта Таатта улууһугар республикаҕа ааҕар улуустарга киирэргэ баҕарабын. Бу кэнники сылларга холобура биһиги республикаҕа үс иһиттэн наар үс иһигэр баарбыт. Онон онтон биһи үөрэбит эрэ уонна улаана өссө даҕаны кэлэн сылдьар ыҥырабыт. Ыытааччы Слепцова Александра Порфирьевнаҕа иҥэрдибит. Кини буоллаҕына биэс изданиеҕа сылын аайы суруктара хайаан даҕаны. Ону таһынан ким Бастыҥ курутааччы номинацияҕа Захаров Роман Иннокентьевич кини сылын аайы уоннуу уон бииргэ уон иккигэ тиийэ изданиелары ыһыктара уонна үһүс номинацияга эмиэ Татаринова Анна Павловна кини эмиэ сылын аайы наар көхтөөхтүк ыһыктарар. Ол дьоннорбутугар биһиги махтал буолбутун уонна өйдөбүнньүк бэлэхпитин туттарыахпыт. Кэргэн Таатта хаһыатын ыытарабыт. Сөбүлээн Павловы ааҕар үксүн. Таатта хаһыат сахалыы таһаарарын сөбүлүүбүт. Үксүн нэһилиэк тугун иһин барытын солуннары истэбит. Суртарын ааҕан Историческайы уонна ааҕааччыбына. Олорон ааспыт дьоннор тустарынан үчүгэй. Кругозоргун көмөтөөн игин. Эмиэ рубрика бар буола сылдьыбыта разные сүбэлэр иҥин диэн. Бу льготнай подпискаҕа кэллигит дьэ хаһы туртардыгыт? Туртарбытым рад эрдэ. Таатта хаһытка? Таатта хаһыкка уонна күннэр. Таатта хаһыата суох кыллыбат. Постоянно баар. Ханнык рубриканы сөбүлүүгүт? Барытын маннайгыттан онон ааҕабыт.